Saluto cara e kai bonveno al mia lasta episodio con gasto, ci foie estos, episodio con gastoi. Nella pluralo, ni havas la plesuron, havi du gastoin, kai mi tre gioias che Kaito acceptis mian inviton do. Bonvenon carai! Dankon! Kaito, mi volas tui doni la parolon al Kaito, char Kaito havas donazon por ni ciui geauscultantoi de la videoserio Cronvirus Tempe Vivi. Yes, ni shatas comenzi con canto, originale verkita en la frisa lingvo, sed la melodio estas nia, de nia mem, kai la canto estas poetino de poetino Cic Penstra, kai estas tradukita de Marcelo Rulli, el Bodoso, kai amikino de ni Edith van der Roest. Ili faris la tradukon. Kai temas pri du estajoi kiuj multe sin amas, sed la tag lumo ne toleras tiun amon. Do, kiu okazas en ĉi tiu kanto estas tre simbola, ĉar dumtage la du estajoi sin retiras en la ondoj de la maro, kaj atendas, kaj kiam la nokto sin anoncas, ili sin jetas sur la strando, pasigas belegan, perfectan harmonian nocton cune, kaj kiam la tablumo de nove sin anoncas, ili sin retiras en la ondo de la maro, kaj atendas, cis la momento che de nove ili povas sur bordici. Kai ci tiui estajoi che ili sin trovis, tiu estis miraclo. Do, sur bordigitai nomigas ci tiu canto. Sing ili tu,
sama lingve pense, flustrante vortoin, ne audebla in plu. Nun et vidis lumon dar comense, la estagioi sama lingve pense, cae ciel ili vedis al fondo, malaperis ili post secundo. La estagioi sama lingve pense, frustrante mortoin, ne audeblae. Coram dancon, carai. Mia coro estas tuscita el via canto, cae el via musico, mi vera estas emozi plena, cae niniu povas diri che tecnologio baras la emozioi. Dancon. Vere. Anco en la frisa lingvo estas unu de la plei belai textoin kiu ni conas. Necredeble. Uff, mi presca questo sen vorta. Do, mi pensas che nur ni povas doni la vorton al via video messaggio, cai poste ni revenas por commenti gin. Saluton. Saluton. Federico, au eble Federico, ni ne scias, ne gravas. Ni estas Kaito, mi estas Anki. Mi estas none de Kaito. Kai vi demandis al ni montri kiel ni kiel Kaito muzikantoj travivas la tempon do fakte estas stranga periodo en kiu ni nun vivas por ĉiuj sed ankaŭ por ni ĉar en tiu periodo ni havis multajn koncertojn kaj festivalojn en pluraj landoj kaj tute estis nuligita. Tute. Jes, do fakte estas ege stranga por ni por ne fari koncertojn kotopo dum longa periodo. Mi memoras ke mi komencis fari prezentadojn kaj koncertojn kiam mi estis 16 jara kai neniam mi ne memoras iam periodo de ke mi ne ludis en dum monato yeah. Ege stranga yeah. sed io okazis certe yes ni faris koncertojn kaj intervjuojn interrete kai ni ludis concertetto faris concertetto per Zoom kai Skype kai WhatsApp kai ni faris filmetoin ni mem kai sendi la filmetoin al homoi no tia maniere ni jam concertis en Irano en Litovio kai ni havis Cinio kai ni faris tion en ĉi tiu scenejo yes
estas loco en nia lodge chambro kai nun ni povas usi tiun lokon por fari la filmeto in Kotopo. Ankaŭ du foje ni estis invititaj per Jumar kaj Natasha por kun labori kun kanti en muzik klipojn. Unu estis Imagu, tradukita kanto de Imagine de John Lennon, kaj la alia kanto estis Halleluja, tradukita de Jumar, kanto de Leonard Cohen. Vi povas spekti tion sur Facebook kaj ankaŭ sur YouTube. Yes, kaj nun ni havas planon por fari music clipon ni mem. Ni volis partopreni en film festivalo de UNESCO, film festivalo in septembro en Hispanio, kai ili demandis al ni fari filmeton de Pats canto, kai ni ni verkis canton por tiu filmo, sed ancao tiu festivalo estas nuligita. Do nun tiu canto, Sentimo, ni volas surbendigi la musico kai ancao la film bildoin cum aliai musicantoi por fari music clipon ni mem. Ni jam estas laborantaj pri tiu projekto Sentimo. Do ekzemple la teksto jam estas en Esperanto kaj iu jam korektis tion. La teksto nun estas perfekta. Kaj ni jam demandis aliajn muzikantojn partopreni en ĉi tiu Sentimo projekto. Yes. Do. Do, tiel maniere ni travivas ĉi tiu periodo sen koncertoj vive, sed mankas al ni multe la spektantaron kaj la fizika kontakto kun kun niaj muzikaj kolegoj kaj la spektantaro. Yes. La publico mancas al ni. Yes, yes. Do, ni esperas che tiu baldau cesas, kai al vi, Federico, au Federico, ni esperas che vi bone fartas, kai dankon por viai episodoi, kai belain aferoin, kiu ni faras. Yes. Gis poste. Gis poste. Gis. Kai ende nove ni, kai ende nove ni con Kaito, kai ni volas danki anki kai nanne pro la pretezo esti kun ni, mi ancora o estas emocia pro la canto. Vi ciam scias ke mi pensas ke Esperanto estas internacia lingvo, sed la vera universala lingvaĵo estas la muziko, kai muziko ciam gravas por imagi justan mondon, diras alian canto. Io mi bone conas, kai do, nu, vi mencis ion pri via nova proiecto musica kai anca o videa nomata Sentimo. Ciu vi volas diri ion pli al ni pri tio nova proiecto, char mi pensas che tio povas interessi nian che ascoltantoin? Yes, la canto Sentimo anca ni laboris, ni verkis la canton en la frisa lingvo kai en la dialecto de la chef urbo Leeuwarden. Kai mi verkis la canton en 2003, mi pensas, por plen aera teatrajo en la mallibereo en Leeuwarden. Dum la milito quelcae homoi, multae homoi, estis liberigitae per la resisto dum la milito. Do, estis
la teatrajo pri tiu afero. Kai mi demandis, ili demandis nin fari la musicon por la teatrajo, kai mi demandis ĉu mi rajtas fari la lastan kanton, la finan kanton, mi mem, ankaŭ la teksto. Kai ili diris jes. Do la canto estas pri mi mem. Dum la quindecae iaroi mi grandicis en Leuven. Cae la milito ancora estis ege proxime, comprenedi. Ciel infano mi audis la plen cresculoe paroli pri la milito. La germana e la milito, la prisono, la torturado, ciu. Yes. Por mi, chi all'infano, estas terura afero, audizio, cae mi tutte ne comprenis, sed mi ludis en la camparo, cun mia caito, cae cun mia turbo, cae mi sentas min secura, cae mi dankas cion por esti secura chi all'infano. Do nun ili invitis nin por partopreni en tiu film festivalo en tiu urbo en Hispanio, mi pensas organizata per de UNESCO, kai mi diris jes, ni volas fari novan kant no pats kanton. Do volis diris al anki mi ŝatas traduki tiun kanton en Esperanto kaj fare pretigi la kanton por filmi ĉion kun ankaŭ aliaj personoj por la festivalo. Do nun la festivalo estas nuligita, kompreneble. Do nun ni havas la ideon por fari muzikklipon, ni uzas la vorton klipon, ankaŭ mi scias, ke Florian ne volas. Yes, grazie. Fare musicclipon con multai aliai esperantai musicantoi. Anco vi yes. Volas inviti por cum canti en la fina coruso. Se tam ni faros tion posto. Bone, bone. Mi antau gioias che mi ricevos la inviton. Yes. Do, tio estas la canto, tio estas la historia. Do nun ni estas laboranta en la caito, de la caito. Hodiaŭ mi iris al juna amiko, li ne estas esperantisto, sed ni invitis lin kun canti en Esperanto ankaŭ. Li estas juna muzikanto. Do, mi provludis antaŭ dum la posttagmezo kun li. Do, ni volas havi multajn esperantajn kaj aliajn muzikantojn kaj kantistojn. La fino estas jes la plej grava afero de la kanto estas ke mi pensas estas rajto por ĉiu, ne nur por mi. Se por ciu infan por ludi en pazzo, sentimo sen minazzo. Io estas la fina voce. Yes, e la omitio es anca uno e la raito de UNESCO, mi pensas. Cioè, tio, estas ne nur, estas fundamenta homa raito, la raito ludi. Kai con music instrumento e kai ni diro en la malferma camparo kai anche nella domo e la du senso sensoi del lavoro ludico, né? Yes. Yes. Kai e shatas ti una aferon ti un signifon en esperanto kiu similas al angla ti urilate char mi pensas che tutte natura infano e kiam ili ludas kun la liai tutte spontane cantas. Yes. Mm. Kai tio giuste tio proximezzo la mia estas ege bela. Yes. La cantaro estas tiom bela esprimo de comunicado.
Ech kiam oni ne povas bone canti, ne gravas, la cantaro esas perfecta por esprimi sin. Yes, absolute, mi tutte consentas con vi. Kai mi penso che tio gravas, kai do mi volas con vi, saluti civin ghi ascoltanto e dirante duon namasteon al vi. Namaste. Namasteo. Yes. Gisla. Cion bonan. Cion bonan. Mm-hmm.